Díomh inniu ba méid leir faoi buntáistí a bhanan le club beag. Nar bhí mission ag fásan ús, bhí mé ag gcónaí ag clúistá faoi club miad, club an beag i Kilkenny. Ní raibh á cúpla sa ceantar sin agus bhí leat a gachfuair an máthair a dratharcha nó cócarcha. Bhí na scéaltaí go léir carcáilte ach bhí cean go thar bheith láidir ann idir na himráí ar fad. Rinne siad gachfuir le chéile ó nar bhí siad an óg. Tá cuimhne atá acu is iad na himráí an club atá ann. Bhí mé ngrá leis an smaoinmh seo. Agus nar bhí mé ag fásan ús hiag mé nach mai an taithí céine a gom, agus bhí an éiad orm. Má haithí féin, dimar mé le ceann na cluban is mán airn, agus cinse bhí go leor rá a gcuin ach ní raibh an taithí céine ann. Thónaic mé na colóní seo, uair sa bhain nó gá uair gach seachtain. At go leor, an férscéil is massa chun seo a bhíniu ná nar bhí mé san óscoil. Thusig mé manúr agus rinne mé cairde nua le colín amháin a bhí sa rang eile im a bhunscoil Sinead. Tar éis bliain amháin caite le chéile gach lá ag dul amach gach íthe léithí agus an grúpa ar fád, thuí muid ar leithin de sira. Gach rudaíonach agus ansásta linn féin bhuail muid le cúpla lads ó limnach, agus maris gná thusig muid coint faoi CLG agus riile. Bhí mis sé ginsa mar scéal féin dóibh faoi ma haithí i féile agus an club, agus an sin dúirt Sinead, sure bhí mise ar an for an sin freisin mise. Níl cinse faoi sin Sinead. No cinse, dimar mé sa cúne. Tar éis 10 bliain ag immert ar an bhfoireann céine rinn mé glán dearmid fuaithe. Tuisc nach raibh an ceann go láidir ann. So inniu tá sé ag coint faoi na buntáistí a bhanan le club beag. Tá trí cíine. An mothú gan sin go bhfuil tú tharbheith tábhachtach an club. Is páirt mórthú agus tá is ag gach duine a chéile taobh muid an club. Is pobal é atá in an cabhar na chéile lá ar bis a bblion. Ní bhíon aon ceann go céine ag club na níos mó. Beidir go bhfuil is a go na himráí na tuismóirí atá de fear an féin ach sin é. I club beag má híonn tú tá ar a bheith ann. Ní ba aon duine eile in ann mó fós féin dhéanamh. Tagann tú cé go tábhachtach is atá tú. Iver dó, le club níos beaga fan gach imróir níos mó am duine ar duine leis an coachálaí. I club beag daon na banistúirí go léir an éireacht cadre bhí aanamh le gach imór agus a gláán. Tagann siad go bhfuil gach imór an tábhachtach don earn agus don club. Cosú le taithí ma athair, is clán iad gach foirn, príomh cairde iad go léir. Agus iver a trí, nuair atá 8 nó 9 páistí ar earn amháin, tagann sin seans óbhar de gach imór an am féin aáil ar an park, chuna gheabhs is mó aáil. Uaireanta a club mór bíonn an numracha ag gach ís, agus ní aon na himráí an am ceart ar an barc. Níl siad in ann fios echo agus ní mo híonn siad go bhfuil gá orthú a bheith ann. Le hibreacha ceart cosú linn bíonn fáin gach imór tar chuige nóméid ar an barc gach uair. Fiú le hain na himráí níos láide. Bhíonn níos mó seans acu a bheith mar cinere agus a sciile a fiosú timpeall na parca. So ag an deireadh, tá ar smaoinemh céim fá gur thosaigh na páistí an sport. Iver a hain, beidir cairde nuaáil. Well, I club beag tá go leor béim ar gach imór agus an ról atá tú sa grúpa. Sport nua. Beidir greibh siad a gcéadh sport nua, bantrí le sport nua. So seo an áit is fear chun an am ceart á le na coachálaí chun de fios féin a thosú go tapí agus is féidir agus an sin go leanan sé ráid. Agus beidir bhí si túála ag smaoinemh, ba mé sin a bheith mar an imór is fear sa tíre. Agus I club beag fáin siad níos mó am ar an barc, le níos mó béim a chur ar gcuid scill na féin. Níos mó am ná fáin siad in éon club eile. So sin na rudí is tábhachtach agus na buntáistí is má bhain le club beag. Má tá ceis ar bit ag aon duine, just Aberlum agus ba mé ann. Dul tríd iad agus leabhar leat faoi sin. Gur míle mágad